Де дика хуьлда шу, бераш, де беркате догӀийла вайн массеран. Вай дӀахьур ю нохчийн меттан дешаран урок. Таханлера урокан тема: Хасаев Хьасана язйина дийцар «Зевне хьеший». Кху урокехь шуна Ӏемар ду нийса а кхеташ, яздархочун дог-ойла а гойтуш, текст еша, текстера цхьацца аларш талла, хьехархочун хаттаршна жоьпаш дала, Ӏаламан тидам бан. Бераш, таханлера урокан тема дӀаязъе шайн белхан тетрадаш тӀе. Таханлерчу дийцар тӀехь дуьйцу бӀаьста хьуьнах кхаьчча, цо хьуьнхахь хӀун хийцамаш бина. ГӀа дала дуьйладелла дитташ, заза даккха дуьйладелла. Орган тогӀеш, дуккха а элхьамдаш, хьаьрса хьедаш, хьуьн Ӏешаш, къораш. Басешкахь, бердашкахь цара даьккхинчу зазано ло диллича санна, кӀаййина, хазйина дӀахӀиттийна. Цу зазана тӀехула хьийзаш накхармазийн зевне эшарш хилар. Мосаш дургал кхоьхьуш шайн накхарш чу. Ткъа Ӏуьйранна араваьлча, маьлхан зӀаьнашкахь схьакъадле ахь ладоьгӀча, олхазарийн хаза эшарш хеза боху дийцар тӀехь. Вай хьаннашкахь эшарш локкху дуккха а хаза олхазарш ду. Масала, шоршалш дукхаллин терахьехь, шоршал цхьаллин терахьехь. Оьрсийн маттахь дрозд олу цунах. Иза эшар локху олхазар ду. Мел дукха леха къарх, кӀордор доцуш хаза мукъам бу церан. Иштта хазахула олхазарийн кӀорнеш яххалц дӀахьош йолу церан концерташ. КхидӀа а цу дийцар тӀехь дуьйцу мокха хьозанах лаьцна. Цунах къардайн олхазар а олу. Цара уьш даимна а вовшашца дойне хуьлу. Адамашна уггар а чӀогӀа гергарло лело лууш ду уьш, адамашна уллехь Ӏа дукхахдерг. Царах оьрсийн маттахь воробей олу, иза вайна дойуш долу олхазар ду. Хьуьнчухула хьо схьавогӀучу хенахь, хьуна хаза тарло тӀах-тӀах-тӀах бохуш ю тата. Иза хенан кӀур ю. Оьрсийн маттахь дятел олу цунах. Кхин а цунах хьуьнан лор олу, лесной санитар. Вай кхечу дийцаршкахь, оьрсийн меттан дийцаршкахь а, деша а дешша, вайна хаза а хеза и цунах олуш. БӀаьсте ялар билгало ю алкханчаш схьакховчар. Царах оьрсийн маттахь скворец олу. Шаьш схьа ма даьхкина шайн сохкалера баннаш кечдеш, цу чуьра хьалха чухойшина долу хьозарчий ара а дохуш, шайн чохь къахьега дуьйлало уьш. Алкханчаша адамийн хӀусамна гена ца дохуш до шайн баннаш. Цара хазачу эшаршца самукъадоккху, шаьш тойна ховшшалц. КӀорнеш даьхначул тӀаьхьа кӀорнеш кхобучу хенахь эшарш ца лоькху цара. Вайн республикехь алкханчо шозза доккху тойна. ГӀа буц яьлла, хьуна беш юкъаелча бен цӀа ца догӀу даханчуьра сийласат олхазар, иволга олу цунах. Сийласато хазачу эшаршца ладогӀа дог дуийтуш, самукъадоккху адамийн. БӀаьсте кхоччуш йохъеллачехь, кхал-кхал-кхал бохуш, татанаш а дохуш, хьакхочуш, хӀуттут. Корта башха боккха а боцуш, ю санна юткъа еха зоккха йолуш, хье тӀехь хаза къорза кӀуж болуш хуьлу хӀуттут. КӀорнеш йоху цо май чекхболучу хенахь. Иштта дуьне дикка дохделча бен ца йоьрзу атта йоккха а ша Ӏадаккха яханчуьра схьа, иза кукушка ю. ХӀуттут, хӀуттут бохуш хеза цуьнан хаза аз а. Кхокху санна, дегӀан доккха олхазар ду атта йоккха. Амма бен бина кӀорнеш а яьхна, уьш кхиош къахьоьгур долуш яц иза. Муьлхха а шела жимачу олхазаран бен чохь до цо шен хоьанаш. Шен кӀорнеш кхечаьрга йохийта цо. Ат йоккха чӀогӀа пайдехьа олхазар ду. Цо дууш хӀаллакдо хьуьнчуьра кхечу олхазарша ца дууш долу наьвцигаш. Иштта хазахетарца эшарш тӀеоьцу олхазарша бӀаьсте. Хазахетча сакъерадерш бехк бац. Ӏаламехь уггар хазачарех цхьа мур бу бӀаьсте. ГӀадола. Баьццара бос юьйций дӀахӀутту хьуна. МогӀарш къорза, сийна, куза санна хуьлу баьццара байа. Бераш, муха хийтара шуна урок? Хазахийтарий? Муьлха дийцар дийшира вай тахана? Нийса ду, вай тахана дийшира Хьасан Хасаевс яздина «Зевне хьеший» цӀе йолу дийцар. Муьлш бара и зевне хьеший? Уьш олхазарш дара-кх. Нийса боху бераш. ЦӀахь аша и дийцар юха а доьшур ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча Ӏаламах лаьцна дерг, и дерриге а хаза ду, самукъане ду. ЦӀахь бан болх, шера дӀа а деша дийцар. ХӀораммо шена хазахеттачу, шена даг чу дижинчу олхазарх лаьцна дийца кечам бе. Со ладоьгӀуш хир ю шун жоьпашка. Соьга ладогӀарна шуна Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла.